Bantu ya teman-teman untuk tekan like dan subscribe mendukung channel ini agar berkembang, dan yg punya channel juga saya subscribe. Yang belum punya channel saya beri apresiasi ucapan terima kasih. Parjolo ma cincin i, alai unang dohot soratna. Hali 6.500.000 sonari ate. Hali pitu. Mauliate ma Ama Ruben da. Di ari na uli, di bulan na denggan. Emma tutu. Alai bege hamu, Lumban Tobing i jo, ate. Ai angka, ai dia simatua ni ito on, tong. Di ari na uli, di pargok ni mataniari on, nunga dison hami nuaeng hulahulamuna, laenami Panjaitan. Dohot nasa hulahulam na dison marsada roha hami. Emma tutu, tulang. Alani na parjolo dohononku di laengku dohot ibotongku, ate. Togar roham. Las ma roham. Hupaihutihut do ho na saleleng on. Songon dia ho laho pasikolahon berengkon. Torus do komunikasi hita. Alani ma tamba las ni rohanami, lumobi dung naung marhasohotan berenami si Mei. Alani dohononnami ma tu laengku dohot ibotongku, andor hadungka ma togutogu ni lomo, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ho saur matua. Pairing ni pos, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono. Alani pomparan ni ompungmu, dison do. Dohot angka ompung sude, jo. Sada do tangiangnami. Aha nangkin i, boto tehe, na dohot ni pandita i nangkin, aha ayatmu? Iya. Anggo ndang pola husungkun, so sala i na rohangku nangkin tu, ndang pola husungkun bere ka, bere baoa, ai ingot ho da ate. Ingot hamu ma i. Anggo ahu dohot donganku sada, manang na boha pe na asing, alai anggo ahu dohot donganku, ingkon Jahowa do ulaonnami, i ma pangke hamu di rumah tanggamu. Molo na marrumah tangga, boi do i adong persoalan, pasti ada. Tapi jangan persoalan itu menjadi gabe adong parsirangan, adong angka na asing. Ndang jaminan parsikola gabe denggan angka ulaon, angka parrumahtanggaon, enggak. Alai pos do rohanami, na burju do ho bere, sahat ma. Ndang huboto manang na saleleng hamu mardongan, marhallet. Alai na pasti ada satu tekad, ingkon marrumah tangga ma hamu, on ma partingkianna. Sidohonon ni tulang, perwakilan ni Panjaitan ho di marga Lumban Tobing harus jadi ina soripada. Ya. Tangiangnami do, pintapinta tu Amanta Debata, asa anggiat dipalumehon Debata di hamu sorangan anak hamu, sorangan boru tu angka tingki na naeng ro. Pasupasuon ni Debata. Asa tangki ma ualang galinggang jala galege. Sai tubu ma di hamu anak sipantahi jala lumang dohot boru parmas jala mareme. Pinantikhon hujur di dolok ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, disi ma dapotmu angka parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nga sahat be, sahat-sahat da. Leleng ma hamu mangolu. Dipasupasu Debata di angka siulaonmu. Sahat ma, leleng ma hamu mangolu. Gabe angka silas ni roha, angka tingki. Gabe, gabean ma hamu. Ate, gabe. Dison do hami nuaeng sude. Horong ni hulahula ni pamoruonnami marga Panjaitan. Baen ma asa huuloshon hami ulosnami, asa las roha ni berenami dison. Alai somba ma Debata, i ma baen lagu. nami sahat tu tulang rorobot, sahat ma tu hulahula na martinodohon, hulahula naposo, Raja i Tamba. Raja nami, tulang nami, Ompung Doli na burju. Nunga tutu tung las roha nami, hami anakkonmu Panjaitan. Tarlumobi ma di boru nami dohot hela nami. Naung dipasahat hamu tutu ulos na ganjang sitorop rambu, dohot natuatua. Asa bagot na marhalto, dolok na marrumba. Horas ma hami na manjalosa sian hamu na tulang, hulahula nami Ompung Doli. Tu gandana tu gabena ma di hamu na mangalean. Alani songon boaboa nami nangkin raja nami, sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Ro hami mandapothon hamu di dolok natuatua. Ndang suda punguan sangkot jari paria, ndang suda adat do uhum nami raja nami Ompung Doli. Tung pe di haroro nami, pambahenan nami na so sadia. Antong pande nami, na malo nami, borhat ma hami mandapothon raja ni hulahula nami, tulang nami, ompung nami sahat tu hulahula naposo Tamba. Bahen ma urupi jala hami. Laos diolopi hamu do hami angka nasa hulahulam saluhutna. Imutur dangkadangka, angka dabu, ebeng-ebeng. Di na ro hamu manortor, manomba hulahula, diolopi hamu do hepeng. Laos hami ma i. Asa piso na maripalo ma na solot di salesalean. Horas do hami na manjalo. Tabu, sai tubu ma marlipat ganda singkat ni di hamu na mangalean. Asa pinangan ni sopi pinongkat ni tarabunga. Tu sanggar ma poeng, tu lubang ma satua, gabe ma na dula, sinur na binahenmuna, mangomo partigatiga, horas nang pardalandalan. Alani buha nami ma dos ma rohanta, tabuhi ma tortorta. Asa tinahu mual tio binatu panguhatan. Baen ma amang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Ro do hami saluhutna barisan ni angka hulahula. Masuk ma tulang sipahutar. Dison do hami tu uli. Sahat tu hulahula naposo. Jadi, parsadaan ma on, ahu ma na pasahathon hata on. Gabe tulang, gabe. Sidohononku tu hamu na dua. Molo sada i na martanggatangga, ingkon denggan do ganup dua. Molo dung marrumah tangga, ingkon denggan do marsianjuanjuan. Jangan begono-begono ya. Ima pesan sian tulang. Alana di portibi on, godang do angka pangolangolana mambaen tubu di parradaan di bagasan parsaripeonmuna. Iya, iya. Alai adong do hata ni natuatua na mandokkon: Purpar ninna pandidorpi tu diposna. Molo tung pe tubu parladaan di bagasan parsaripeonmuna, lam hutoguna ma holongmuna. Ima tutu. Alasan ni ma hami ate. Ima pesan sian hami. Tubuan lata ma singkop di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma saur matua. Ima tutu. Solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Dung hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sai sahat ma tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Parmusik nami. Ate. Jadi, naeng pasahathon ulos ma hami. Sahat hami do, tulang. Oh. Naeng pasahat ulos ma hami. Baen jolo endena Togu Gelleng i. ompu di anakkon nami di dolok on. Alani i raja nami, ro do hami marsomba tu adopanmuna. Tarsundat na pudun anggo sangkut dari badia. Tarsundat uhum raja nami, simatupahon nami na so sadia. Tung holan dari 10 asa dari simanjujung i pe raja nami, ro do hami mangompahon hulahula nami. Jadi, I ma tutu, di na ro hamu marsomba, dibaen hamu marbunga-bunga tangan nami. Tarsongon hata ni natua-tua ma dohonon nami. Niiris ma timbaho na binahen tu ginjang ni salean. Horas di saluhutna hula-hulamuna manjalo. Martamba-tamba ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. I ma sian nami amangboru, silanjuton nami ma ulaon nami ate amangboru. Parmusik nami. Tinahu inna mual na tio, na laho pangenggean ni boras. Baen ma sitio-tio, las padomu ma tu sihoras-horas. Pamoruon nami marga Lumban Tobing. Nunga singkop be hami dison raja ni hula-hulamu, marga Marbun, anak dohot boru, bere, ibebere nami, i ma paribanmu. Songon i dohot raja ni hula-hula nami saluhutna. Tulang rorobotmu Raja Simbolon. Marlas ni roha do hita tutu, i ma di ulaon. Apala sadari on di pargot ni ari on, i ma na mamungka parsaripeon na baru, bere nami dohot boru nami. Nangkin ma dipasahat Debata Jahowa marhite-hite hatana tu hamu, tarlumobi ma tu pahompu dohot baoa dohot boru. Na nihatahon jala nijahahon ni amanta pangula ni huria. Tongtong ma ho bere dohot ho boru mangido hata ni Debata na nipasahat ni parhalado marhite-hite naposona amanta pandita, unang lupa hamu. Alai anggo ahu rap donganku sajabu, ingkon Jahowa do ulaon nami. Nami surathon ni si Josua. Di bagasan i do tutu pos do roha nami. Ingkon di bagasan dame dohot las ni roha ma keluargamu dipasupasu Tuhan. Sialani, ndang adong na mangimbangi dos ni roha dohot sada ni roha di angka na mamungka keluarga parsaripeon na baru. Ingkon ingot do pasahaton ngolu i tu adopan ni Tuhan asa ro angka pasupasu. Marhite i hami pe tutu nunga tung godang hata pasupasu sian raja ni hulahulamu. Manimpuli ma hami dison. Tulangmu margo. Anggiat ma marhitehon i asa tingkoi na inggir-inggir bulung ai montar rata-rata. Arian dohot borngin. Horas ma hamu diiring-iring Tuhan, huhut dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Songon hata pasupasu sian hami. Tangiang nami ma on tu Debata Jahowa. Asa dibuat hau anak, baen palu-palu ni daging. Tarpasupasu ma borungku dohot berengku. Taon i tubu ma di hamu anak, mangihut ma boru si nomor dua. Emma tutu. Asa jumpang na niluluan, dapot na nijalahan. Adong hata ni ompunta, hata ni natuatua i na mandok: Pantik hujur di jolo ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka sai tusi dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Asa nian padame na tinabotaboan, arimu ma tongtong dame, asal ma olo hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma annon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pintapinta nami ma on tu Debata Jahowa. Asa siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. Hata ni natuatua i na mandok: Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, maranak pe tong hamu diri, marboru ma sai torop. Emma tutu. Sahat ma tu solu, sahat ma di buat polena tu Tigaras. Dipasahat hami ulos on, leleng ma hamu mangolu, dipasupasu Tuhan, huhut horas-horas. Emma tutu. Ala di panuturionna ni ulaon on mardalan sian na mambuhai, manongai, nang songon i satongkin nai na manimpuli ate. Sai anggiat ma tutu tu angka ari na naeng ro, sai dilehon ma di hamu gogo dohot ganjang ni umur, asa boi hamu muse rap tutu sahata saoloan na laho mangulahon angka na marragam i di angka ulaon angka sihabatahon i. Alai dohononku ma tu berengku dohot tu borungku. Dison bere Samson dohot di borungku. Bereng ma angka keluarga on, bereng ma angka tulangmu, nantulangmu, inangudan. Nang songon i dohot ompung ate. Dison ro do tulang Simbolon, songon ndang pulut ni na rohana molo so ro pasahathon pasupasu tu adopanmu. Asa anggiat keluargam tu angka ari na mangihut, gabe keluarga na olo mangihuthon, jala na gabe keluarga pangihutan na gabe ari na naeng ro. Godangku tu ho bere, di luar di masyarakat, tarlumobi di lingkungan ni karejo ate. Asa gabe anak kesayangan pimpinanmu ho, marhitehite i dapot ma jabatan na dumenggan ate bere ate. Jadi molo tulang cuek do jolmana, tapi diparrohahon do, bukan cuek tapi diam. Ya. Jadi sunggul-sungguli hami, boha kabar tulang, nantulang, nang songon i dohot borungku ate. Nga boru nami ho, boru painundun di hami. Jadi ho ma boru, boru Marbuk di jolo nami, na gabe paingothon berengkon da. Molo dilagai berengkon ho, paboa tu ahu. Paboa tu hami ate. Jadi, bapa songon on dibaen beremon, asa ahu parjolo, ala pas ma da boru da. Songon i ma. Jadi, dohonon ma songon nidok ni situatua, angka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Dagingmu ma na so ra sirang, tondimu tongtong marsigomgoman. Tubu ma anak partahi ulubalang dohot boru parmas dohot pareme. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, tu holi roda ni napuran. Nunga sahat denggan mardalan ulaon on. Sahat ma hamu sude, luhut mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Wah. Naeng ro ma hami pasahathon parbue ni holong nami tu bere nami on. Baen damang ma kasihnya seperti sungai. Dung i uduti damang ma tu eme ni Simbolon ate. kedua pengantin yang berbahagia. Hami sian tulang Simbolon na di luat on, las rohanami. Selamat berbahagia buat bereku yang kami sayangi. Tangiang sian hami tulang Simbolon, asa gabe keluarga na denggan, keluarga sitiruon, keluarga yang dicintai siapa pun yang bisa berinteraksi dengan keluarga. Jala pangidoan nami, di dia pe hamu gabe keluarga na angur ma. Angur ma begeon nami keluargamu. Denggan ma begeon nami keluargamu. Molo husungkun annon inongmu, husungkun bapakmu, molo adong keluarga ni halak i mengkel, berarti las ma rohanami. Aditang na rumiris, ompung na sumurung, anak pe riris di hamu, boru pe torop. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami annon ulos sian tulangmu Simbolon. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Nah, di ari na uli on, di ari na denggan on, ro do hami lae, ito, i ma na mangkalashon. Naung dibuat hamu ulaon na pasangaphon hulahulamuna. Nian molo hubereng do laengku, didok na matua ndang piga sirungkas tu pamboribonana, boi sahali dua bangka mangulaon. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Asa dohonon ma antong songon nidok ni na matua: Andor halungka ma antong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang naung saur matua ma hamu laengku dohot ibotongku, patogutogu ma pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma antong nang di berengku, di hamu na dua. Las situtu rohanami angka tulangmu, angka ompungmu na sian Toba dohot na di huta on, i ma naung mamungka rumah tangga na baru ho lae, ito. Tangiangnami antong tu Amanta Debata, adong do huboan hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma antong ganjang ma barita gabe, ganjang nang barita horas di hamu saluhutna keluarga, suang songon i ma dohot di angka di hulahula, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Alani pasahat ulos herbang ma hami di pogu ni alaman na marsangap na martua on, di pangantaran ni anak, di parembasan ni boru. Asa anggiat jadi saluhut di angka pangidoan ni hulahula dohot pangidoan ni siboan na torop. Asa mula jadi jo amang, baen damang ma gondang mula jadi. Olo. Raja nami, adong do hata ni natuatua na mandok, tarsongon inna pudun na boi tajadi badia, tarsongon inna uhum sipanganon nami, sibahenon nami na so sadia. Alani raja nami, ro ma hami laho marombaromba hamu, raja ni hulahula nami dohot tulang nami Simbolon. Tahe, amang karunia, baen hamu musik na opat disi. Hape dohonon nami do songon hata ni natuatua i. Asa tumbur ni tangka, tu tumbur ni hotang. Tu dia ho mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pangomoan. Emma tutu. Di balian do imana manggagat, di huta mangalungalung. Pardila mangalili, parmata mangalualu. Hata pasu, hata gabe, naung nipasahat ni sude na marholong ni roha, hulahula saluhutna dohot angka dongan sahuta dohot aleale. Sai anggiat ma i antong dipasaut Amanta Debata. Nuaeng pe tutu, asa hot ma i martonga, martonga ni jabu, denggan ma i toguon nami, bere nami dohot boru nami. Amang parmusik nami. Nang toguon nami ma bere nami dohot boru nami tu tonga ni bagas. Pandabang ma jo musik sitogu na hundul i. di parrumatanggaonmu, tio ma ate sian mulai on sahat tu ari angka na mangihut. Songon i dohot borungku, sai tio ma ho boru, aha pe na laho silangkahononmu, aha na silehononmu, laos songon i dohot angka kesehatan jasmani da. Jangan lupa berdoa, jangan lupa berdoa kepada Tuhan. Lihat kamu, lihat kamu juga. Tiga, tiga. Jadi, pasahaton nami ma boras ni parnitondi tu berengku dohot tu borungku. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, luju-luju ma angka pangomoan. Ima tutu. Jadi ya. Pasahat hami ma. Tiga ma. Oh, no. Sebelum ke sana, sempatkan ya. Nah, rohamu, asa hupodai da. Boru, na salaporan ulos.